Аграха из Халаха, або Йортоскола, та сапрапели хостон, салгане бігалиган качер. Вилгир ханкистика от тибет куттала суга в дагар рут салгага на камінеральне бігалик болар. Сапрапели хостогну не гілікке кюлебтер. Суботу нюктерьен, то на гарон хостовуттар, онон салгаларга и немтелях сапрапели сепитере и болнерер. Екатерина Соломова, сертетер. Наука теренен сапрапель сүйгіге сылгыға олыстуғалақ әбей ағылық. Бұ анал көлтен хостонар ағылығы әтелебет норманын тұтуған ағаттаққа сүйгі уайар тұруқтақ болар. Онын оту кәмчелерге әбей ағылық боларға бір сол. Оскола 10 сылғы төбетігір түйет көстіғ метерей көліттен сапрапел қостон сылғыларын ағатан самай сөптіғ солынан ағылар. Олықтоқ тұрғы қайыстуалақ жоңға көрдерін қолабур болалар. Сапрапел бүде состава де. Әбейі күті бұққы ебіт, ол сапрапелттан, сапрапелға, онына тұсту бұт, он тұғой бұт, массатынылам бұл, бұман әрер-әрері бұт, білігін тұңны кімға, ол әрер-әрері кәлеммет, ағата бұт. Он келелі әбедіріні күтам бұт. Өтті бәлірі хөбінен силлер, онына әбей оттырын ағалықтанын аңынар, күнгі үс төхә бұт оты, онтон сапрапели бидде хетеби. Ити курдук нелек сылгыта сөйхүтә эстебетигер сайдарыгар туһан нах келер көлөнө ычаты угуяллар үйрөтөлөр. Жоңго туһалагы оңорорго нелек кылгатын өйдүргө өйүргө сөптөк соллары табулалар. Онна директор Раиса Владимировна Бережнова улус депутаты боларын быһытынан өссө ордук дуһатынан ылжар. Инники буланнаргар сайыңы үле лагырдаргар оголорунан эбий ахылыгы, дулганы, талагы, лабыктаны, сапарапели хумуян, соғытопкага белемнен, тухага тахарарга, онуха оборудование буларга спонсордары көрдюлер. Екатерина Соломова, Саха телевидение та.